Europa siullermik ukiut qassit maannakkut maani sulireersimalerpit? Tassa Ilisimatusarfimmi 83-imi aallartippunga, tassalu ukiut 12 sinnilaarlugit. Tamatuma siornatigut soorlu soqutiginninnerit tamakkununnga oqaatsitsinnut tunngasut aammalumi kulturitsinnut tunngasut ataatsimoortillugu soqutigisarpigit qanga? Tassa immaqa meeraallunga taamaakkaluarpoq, kisianni maannakkut eqqaamasakka tassa ilinniartuutilluta kulturitsinnut oqaatsitsinnut tunngasut sammisarnerit pissutigalugit. Tamakku nalinginnaasumik oqarsinnaagunarpoq, nalinginnaasumik soqutigalugit. Kisianni immikkut ilinniariniarlugit 1950 qaangilaarnerani isummerpunga tassa taamanikkut allaaseq pillugu oqallinnermut ilanngukkama imaattumik. Taamanikkut takorlooraluarakku taamatut ilinniarsimalluni uppernartunik oqarneq ajornannginnerusoq. Uanga taamanikkut aamma tassa soqutigisaralugu taanna saannialeraluarakku tassa eskimologimik taasartagarput. Kisianni taamanikkut ilinniartitsisut tassa siunnersortigut oqarput siunissaqanngilarooq nunatsinni taama ittuulluni, taama ittumik atorfeqarluni ingerlaniassagaanni. Tamanna ila soorlu eqqorpallaarunnaartoq maannakkut. Tassami taamanikkut takorlooruminaatsorujussuugunarpoq, tassa sinnattorisimanngisatta ilagunaramik taamanikkut. Kisianni tassa atorfiginagu, kisianni sulianik tunngatillugu sammineqarsinnaagaluarpoq qangali. Kisianni maannakkut tassa periarfissarsivoq kulturitsinnut tunngasut ilinniakkanik maani ilanngummata. Taavalu aamma sulisussanik, nunatsinni sulisinnaasunik kulturikkut allatigullu ilinniartitsinikkut sulisinnaasunik maani ilinniartitsineq tunngavigalugu tassa periarfissarissaarnerulerpoq. Taava. Taava kisianni soorlu ilinniagassat allat aamma immaqa atorfigineqarsinnaasut. Aallaqqaataata tungaanut soorlu uninngaarfigineqamisaartarsimasut imaluunniit inerteqqutigineqamisaartarsimasut allanut naleqqiuttut makku soorlu palisinngorniartut kajumissaarneqarluartarlutik. Taannami qularnarpallaanngilaq pissuserineqartartoq aamma ilaatigut immaqa atorfissaqarnissaq ilaatigut apeqqutaasorujussuugami soorlu oqarutta itsarnisarsiortut immaqa oqaasii atorfissaqartikkaluarpugut kisianni atorfinni aningaasartalinnik pissaqartissinnaasagut ikittuararsuissapput. Taamaattumik soorlu tamakkua ilinniagassat nunatsinni aallartinnissaat ilaatigut nalorninarsinnaavoq taamalu nunani allani immaqa ilinniarfiit inunnik ikittunnguanik atorfissarsinissamut piukkunnarnerussallutik. Kisianni maannakkut soorlu maani ilinniakkat minnerunngitsumik ingerlatsinermut tunngasunut ilinniakkat naatsorsuutigaara tassa ukiorparujussuarni atorfissaaleqisoqalernavianngitsoq kisianni arlaatigummi takkuttoqarsinnaavoq kipungasumik soqutiginninneq allisuussagaluarpoq. Taava maannakkut immaqa aperisoqarsinnaanngorpoq. Soorlu aatsaannguaq eqqartukkatsinnut killormut sammisumik soorlu inuit ilinniartut amerlatikkiartuinnartillugu imaluunniit akademikerinik pisartakkagut nunatsinni inuit amerlassusaannut naleqqiullutik amerlavallaaleriaannaannginnersut. Taamaalluarsinnaavoq kisianni qularnarpallaanngilaq nunatsinni inuit siammarsimanerat pissutigalugu sullissisussat amerlanerusut allaninngaanniit pisariaqartinneqartut. Kisianni naluara, naatsorsorsimanngilara nunatsinni atorfissaqartinneqartutut taaneqartartut tamarmik ilinniarneqassagaluarpata qassit sinnerutissagaluarnersut. Tassami Danmarkikkunnut takusaratigut soorlu ilinniartut, ilinniakkatik naammassereerlugit ingerlaqqissinnaanera ajortut allanik suliassarsiortariaqartartut. Suu. Taamaattussaammat aamma nunatsinni taamaattorujussuuvoq maannakkut soorlu assigiinngitsunik atorfillit misissorutsigit ilarparujussuit ilinniarisimanngisaminnik atorfeqarput kisianni nalunanngitsumik aamma immaqa ilinniarsimanertik tunuliaqutaralugu suliassatik ajunngitsumik naammassisinnaallugit. Taanna isumaqarpunga puigornaveersaartariaqaripput nunatsinni atorfissaqartitagut najoqqutaralugit, inuillu namminneq soqutigisaat najoqqutaralugit, taakkua imminnut naapitinniarnissaat pingaartorujussuusoq nalunanngilaq. Maani ilaatigut ingerlatagut assigiinngitsunik isigineqarsinnaapput tassa imaammata ilaatigut nunatsinni iluaqutissaasoq qularnanngilaq. Kisianni ilaatigut imaaliinnarlutik iluaqutaanissaat immaqa takorlooruminaalluni aatsaat atorneratigut assigiinngitsutigut iluaqutaanissaat oqaatigineqarsinnaavoq soorlu maanikkut, maani sammisatta ilagaat misissukkap pitsaanerusumik misissorsinnaanissaanut atortussat. Tassani taakkulu inerneri imaaliinnarlugit aningaasarsiutigineq ajornanngillat kisianni maani suliatsinnut oqilisaataallutik aammalu immaqa oqaatigisinnaavoq suliatsinnut eqqornerusumik inigaqarsinnaanissatsinnik tunngassuteqarluni taamaattumik immaqa allaat kalaallisut oqaatigilluarneq investeringitungajak isigisinnaavagut suliatsinnut iluaqutaasut. Aammalu taamaattuni qularnanngilaq nunani allaninngaanniit suleriaatsit atukkat kisiisa najoqqutarisinnaanngillat nunatsinnut tunngasunik ilaanni isiginninnerput allaariartarmat. Soorlu tamakku ilinniartut assigiinngitsut maannakkut saqqummeqartalersut siornatigut ilinniarneqarsimanngitsunik kajumisaqarnerulernissaat immaqa kajumittuutigineqarsinnaavorluunniit amerlanerusut taamaalillutik siunissami assigiinngitsunik sammisaqalersinnaanissaat eqqarsaatigalugu. Suu, taamatut oqarsinnaavugut, nalunanngitsumik maani soorlu Ilisimatusarfimmi assigisaaniluunniit ilinniagassat tamakkersinnaanavianngilagut, ilaatigut siammarteriaqassammatigit suliffissaasinnaasut ikippata taava arlallit ataatsikkut sammillugit. Taamaattumik ullumikkut oqartarput silittumik ingerlanneqartariaqassappat. Taamaakkaluarpalluunniit suli nunatsinni atorfissaqartitsisoqassaaq imatut aalajangersimalluinnartumik isilerisimasumik. Taakkulu naatsorsuutigaara suli allaninngaanniit qaaqqusariaqartuassallugit, aggersartariaqartuassallutigit. Kisianni tassa maani ingerlassatsinni pingaarnerpaagunarpoq suliassani ilinniarsimasaminni takornartatut pikkoritigalugu sulisinnaanissaq. Maannakkut nalunngereerpoq soorlu oqaatsigut pillugit ilisimatut ilaatigut allaat nunani allaninngaanneersut tikittarput oqalugiariartorlutik ilisimasaqarami immikkut. Oqaatsigut tikeriartigit tassa taakku illit qangali sammisarilluartuatit. Oqaatsigut nalunngilarput allattaatitaasut nutaaq qularnanngitsumik taanna pissutigalugu illit annertunerusumik tassani suliaqalernikuuvutit. Taamaanngilaq. Suu, taanna aallarniutigaara aamma tassunga tunngasumik soorlu oqaatsinik misissuineq, aammalu oqaatsit inuianni atorneqarneranut tunngasut annertungaatsiartumik sammisimagukkit. Taamaattumik nuannaarutigisarpara allaasitaarsimagatta. Una allattaasoqaq tunngavimmigut pitsaasorujussuugaluarpoq oqaatsinik taqanut issimaneranut misissuiffissatut. Aamma piukkunnaateqarami kisianni nalunngilarput ilikkarniarnera ilungersuunneqartartorujussuusoq taavalu soorlu oqaasilerineq taamanikkut 60-ikkut tikillugit atorneqartoq. Oqaatsitta pitsaanerusumik atornissaa pivallaarneq kisianni allattaatsip kuneqarpallaanngitsumik ilikkarneqarsinnaanissaa tunngavigalugu ilinniarneqartartoq ilaatigut immaqa ullumikkut oqaatigisinnaasut atornerluinerungajappoq oqaasilerinermi. Tassa oqaasilerinerup oqallorissarsinnaaneq aamma oqaatsit kukkusumik atorneqartut takusinnaanissaat assigisaaninillu imaqarniartussaagaluarami. Taamaattumik allattaasataaq atoraluarmat oqaasilerineq atorfissaarutinngilaq kisianni atorneqarsinnaaffia allaagunarpoq. Qanormi ukiut taakku ilami ukiorpaalussuanngorput takuat. Taakku atuunnerini kalaallit inuusuttut eqqarsaatiginerullugu oqallorlutsikkiartorpit imaluunniit qanoq sunniiffigineqarsimappat allattaasitsinnut taanna? Tassa taanna oqallisigineqarsinnaavoq oqallorlutsikkiartornersoq, tassa inuusuttut oqaluttarnerat uagut meeraanitta oqaluttarnermi allaangaatsiarami. Aamma oqallisigisartagaat allaanera pissutaagunarpoq kisianni ilaatigut pissutaasut annertusarigunarpaat ataatsikkut 1950-ikkunni pingaartumik suliffissuaqalerneq pissutigalugu angajoqqaat oqaatsinik qitornaminnut tuniorinerat annikillisorujussuugami tamatuma talerpiaani aamma atuarfiup oqaatsinik isummanik imalinnik ilinniartitsiviunera aamma annikillilluni. Taamaattumik taannaannarluunniit oqaatsitsinnik allanngortitsinngitsoorsinnaagunanngilaq. Kisianni ullumikkut soorlu oqaatsitta atorneqarnerat uagut meeraanitsinni inuusuttuunitsinni naleqqiullugu. Una soorlu oqaasersianik nuannaartorinninneq kimillisutut ippoq nalitsinni ulluni makkunani. Taamaattumik soorlu kissaatigineqartarluni kalaallisut taaguuteqartinngisatta arlallit kalaallisut taaguuteqarsorneqarnissaat. Taanna imminut qanoq iluaqutaatigissanersoq naluara kisianni ilaatigut soorlu oqaatsitsinni suliaqarusunnartaraluarpoq soorlu uku quleriiaartutut isigisattulluunniit soorlu qallunaatut atussagutsigit, inuk, ilaqutariit, inuiaqatigiit, Aarti, taavalu uumasut allat taakkua aamma soorlu familiat, assigisaallu ilanngullugit. Soorlu taamaattunik ilaanni maqaasinartoqartarpoq ilinniutissanut tunngatillugu. Tassa eqqarsariartaatsitsinni pigilersimasagut ilaatigut kalaallisut oqaatiginiassagutsigit immaqa tamatta immikkut oqaatsit assigiinngitsut atorlugit. Taaguutit assigiinngitsut atorlugit oqaasertalerusutassagut taakku assigiiaarnerusumik ilaanni suliarusunnartaraluarpoq. Tuluit oqaasii, imaluunniit franskit oqaasii, tyskit oqaasii, qanoq sunniuteqarnersut, qallunaat naleqqiullutik, qallunaat oqaasiinik naleqqiullutik, qanoq tamanna paasinarsimisaalernikuunnginnerluni maannakkut. Ilaatigut atortorissaarutitigut tuluit oqaasiinik annertoorujussuarmik sunnigaavugut. Tassalu taakku ajoriinnagassaanngilaq soorlu takusinnaavara Canadami inuit akornanni maanngaanniit allaassutaat annertooq unaavoq. Soorlu inoqarfiit assigiinngitsut, imminut ataqatigiinniarnerat, maanngaanniit annikinneerarsuugami. Taannalu pissutigalugu soorlu taaguutit assigiinngitsut soorlu kanguruumut, naneruutinut, napparsisunut, nerisassanut assigiinngitsut, inuttut taaguutit assigiinngisitaartorujussuullutik. Taamaattumik ilaatigut qujanartarpoq oqaasersianik atuigaangata. Paasiuminarnerujussuusarami allanut kisianni soorunami imminut ajunngikkaluarpoq unaana paaseqatigiinnissamut Canadami akornutaagunartoq ullumikkut soorlu taakku inoqarfiit imminnut avissaanganera pissutigalugu aamma sumiorpaluutit amerlanerusunik atorneqartut 30 procentiinnarnik atorneqarnera tassa imaappoq taanna tunngavigalugu allaasiliusserigaluaraanni 70 procentiisa akerlerissavaat. Maani tamakkunuuna iluanaartorujussuuvoq soorlu kitaamiut oqaasii tunngavigalugu imaattoq kitaamiut nunatsinni 90 procentiummata. Taavalu oqaluttarneq assigiinngisitaaraluartoq akornutivissatut issimanani kisianni aamma ilaatigut imaattoq ataatsimut allaaseqareernerput tassani pissutaasimagunarpoq. Aammalu atuarfimmi oqaatsit assigiiaarnerujussuit atorneqarnera, ilinniutit assigiiaartorujussuit atorneqarnera, qularnanngivissumik tamakku inuiattut annertoorujussuarmik iluaqutigaagut. Ruben, maannakkut isiginnaalaariarta inuusuttut suliaannik tassa eqqumiitsuliortut ilinniartut. Ja. Qalipakaat isiginnaassagatsigu. Saqqummersitsineq pisimavoq Café Rudolfiusimasumi maani Nuummi. Maannakkullu Arnannguaq Høegh, tassa eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi pisortaq, maani issiaqatigaaq. Arnannguaq, inuup ataatsip uku sanaarai. Assersuutitut uku kamippaat, qanoruna iliorlugu suliarisimagai? Tassa Kanngissamik kigartugaavoq, taavalu kutsummik harpiksimik nakkalatseriarlugu immikkut neriortillugu, taava tassa kingusinnerusukkut naqillugu. Tassa sammisat assigiinngitsorpassuupput, aamma malugaara qalipaaneq aammalumi immaqa assigiinngitsunik soorlu ujaqqanik atortulersut aamma suliaqartarpusi, aana saqqummerlatsiarpoq eqqumiitsuliortua Ulla Lund, tassa suliai aajuku takusinnaavugut. Tassa uani tamakkerlugit takutissinnaanngilagut suliaasut, kisianni assersuutitut takutitaqarsinnaavugut soorlu aajuna Qillaq Danielsen. Savissivimminngaanniit. Taassuma una qanormi ilillugu Tassa aamma suliarisimagaa? Taanna immikkut Kanngissamik kigartoriarlugu, kutsummik qalleriarlugu, neriorteriarlugu naqillugu. Nanuniaqua. Aap. Taava titartaanerinnaat aamma tassa sammineqartarsimapput aajuna. Taava immikkut assilisaqarluni tassani. Taava qalipaatimik sungiusaanermut taanna immikkut qalipassimavaa. Taava aana Kaalat Jessen taannaajik Maniitsuminngaanniit, tassa sapaatip akunnerani ataasiarlutik inummik assilisaqarlutik titartaasarput. Taava tassa ilinniartoqatai aana immikkut ingeriarluni immaqa qassit minut, immikkut minutsilersortarpagut aamma tamakku, immaqa una 10 minut assersuutiginerlugu. Aa, tassa qanoq sukkatigisumik suliaqarsinnaaneq aamma apeqqutaasarami. Suu. Taava maannakkut inuk ataaseq, inuit assigiinngitsut sisamat titartarsimagaat isiginnaassavarput, kinaana? Christian Egede. Aatsaat taanna quisaasartoq. Suu. Tassani takusinnaavarput inuit assigiinngitsut sisamat qanoq taanna isigisimagaat, tassa assigisaninngaanniit taanna titartagarinngilaat issiatillugu. Suu. Taava tamarmik immikkut qanoq isumaqarfigilerlugu taava imaluunniit qanoq paasinerlugu taamaalillugu titartarsimavaat. Ilisarisimallugu ilisarnaqaaq. Taanna immiussimik assigiissitigivaa ukua aqerliisamik titartagaamik sinneq una immiussimik. Tussimik. Taava tulliuttoq taanna qanoruna qalipaataq. Suu, tassa titartaqqaariarlugu taava immikkut uku qalipaatit imilertakkat atorlugit. Aa. Inuk immikkut iluseqarteraluarluni ilisarneqartartuarpoq. Tassa inuup nammineq qanoq isumaanut ajoqutaalluni immikkoortutut isikkoqalersarput. Aajuna qalipaasimasoq qanormaa ateqarpa taanna? Ivalu Riisager maani Nuumminngaanneersoq. Aa. Qalipaanermut immikkut ilinniartitsisoqartarpa taama? Suu, tassa immikkut aamma taanna sammisarisarpaat. Tassa avataaninngaanniit tikitsitsisarpusi taamatut qalipaanermut ilinniartitsisussanik? Tassa assigiinneq ajorput. Ukiumi, ukiumi assigiinneq ajorput. Kisianni ukioq manna tassa immikkut maani Indiaminngaanneersoq maani nunatsinni nunasinikut immikkut ilinniartitsisorivaat Ravi Butali aamma atilik. Aa. Tassa qalipaanermut tunngasumik sammisaqarsimagisaqartunut allaat qalipaatitaasimapput. Suu, unami? Tassa aamma Ivalup Riisager qalipagaa. Tassa immikkut periaaseqarnerat takusinnaavarput una. Taava aana tassa Qillaq Danielsen Savissivimminngaanniit taanna siornatigut qalipaanngisaannarsimavoq, qalipaatileриnngisaannarsimavoq tassa. Tupinnaqaaq taama sukkatigisumik ilikkalertersinnaanera. Qanoq ukua assilisaninngaanniit immaqa qalipataapput? Suu, tassa ilaatigut una sungiusaataanerusarami siullermik. Aa. Kisianni tassa sungiusaatitut immikkut assilisaqartarput, taava tassa kingusinnerusukkut nammineernerulertarlutik. Unami. Aana aamma tassa Ulla Lund Narsaminngaanniit qalipagaa. Oqaluttuarput tassa asseq najoqqutaralugu nammineq taava qalipaatilersorlugu fantasiiliarisimallugu. Suu. Taava nuanneqaat. Aa, ukiut qassit atuartarpat? Tassa nalinginnaasumik ukioq ataaseq. Taavalu immikkut qinnuteqaqqittoqarsinnaavoq soqutigivikkaanni. Periarfissaq erloqinarnermut aamma nunatta avataani. Taamaammat tassa ukioq manna ukiut aappassaarteqartut ukiut pingajussaarteqarpugut. Kisianni nalinginnaasumik ukiut ataasiinnaasarpoq. Aa. Kulturhuseqalernissaq tassani qularnanngitsumik iluaqutaassaaq. Ilaana tassa aamma pissutsit imaat pitsanngornerussaammat taamanikkornissamut inissaqarnerultalu sivitsortissaasoq ilinniarneq. Imaannaanngeqaaq aamma inuup kiinaanik qalipaaneq, taanna kianik sanaava? Tassa aamma Karen Jessen taanna Maniitsuminngaanneersoq qalipagaa. Soorlu ila ilisarnaraluartoq kujataamiunnguatsiarpoq. Suu, tassa aamma assit tunngavigalugu qalipaateqanngitsoq tassa immikkut alliseriarlugu taamani qalipaatilersorlugu. Aa, tassa uani Qaapanngup taavalu aamma Alannguartat qanoq sunniuteqarnera malunnarpoq. Taava naggataatigut takulaariartigu. Taanna kia sanaava? Tassa aamma Karen Jessen taanna kiserliorneq taamatut atsersimavaa. Europa, uagut kalaallit soorlu taalliornerup tungaatigut siornatigut annertoorujussuarmik aallartitaqalersimavugut, eqqarsaatigalugu immaqa makku Jonathan Petersenip sinneri tunniukkup nalaat, ilami aamma allat utoqqasaalinerusut. Maannakkullu kisianni taalliornerit ingerlanneqartut, tassaanerugunarlutik tamakku inuusuttut ingerlataat. Taassuma tungaatigut qanoq qaffariarneqarpa imaluunniit siumut aallariarneqarpa? Imaluunniit tunumut qiviarutta oqaatsigut eqqarsaatigalugu immaqa inorsaapput maannakkut inuusuttut. Aa. Naluara, kisianni ukioq manna atuagara soorlu taalliortarnerup allanngornera pillugu soorlu. Taallatut oqaatsit aamma taallap atorneqarnera soorlu. Taallatut allakkanik atorneqarnera. Assuaralugu oqaatigineqarnera tassa paasillugu taallat tassaassasoq erinarsorneqarsinnaassasoq. Ilumoorpoq siornatigut taallanut taaneqartartut allattaaseqalernarput sioqqullugu. Tassaapput inngerutit oqaasertaat. Taakkulu aaqqissuunnerat imminut soqutiginartorujussuugaluarpoq kisianni imaat taanna pinngilarput. Uku taalliortarnermi erinarsugassaannartut isigissaneqassappata uanga nangaanartissavara. Ilaatigut soorlu isummanik anitsiniarneq. Taallami annertoorujussuarmik erinaqarpoq erinaqanngippalluunniit. Taakkulu pissutigalugit soorlu nunami asanninneq annertoorujussuarmik tussiutinut, tussiutaasunut, aammalu inuit akornanni pisartunut takussaasuunerusunut siornatigut taallioriaaseq atorneqartoq, naggateqatigissaarani erinarsorneqarsinnaasoq. Taanna immaqa 60-ikkunni, immaqa sumikkut aallaqqaataapput, ilaqariartulerpoq tigussaanngitsutut ittunik. Ilaatigut kalaallit oqariartaasitoqaannut eqqaanartittarpara soorlu oqarutta tarpaavoq, tassa tulluusimaarpoq, tassa tassani pineqannguatsiarmata. Sorluit. Sorluit tarpartarnera tassa nuannaatsariarluni tulluusimaarluni. Soorlu taamatut ittunik pineqartoq saneqquteerarlugu kisianni paatsisugassaanngitsumik imaluunniit isumaqarpugut imaqartut. Soorlu maannakkut arlalippassuupput taallat taamaattut. Naluara kinguariarnermik, siuariarnermillu tassa sanerlugu ilaatigut erinarsuutini nalunngisatoqqatsinni taalliarineqartut. Taakkuninngaanniit allaagamik. Taamaattumillu immaqa taakkua nanginnerattut oqaatigissallugu inangaanarsinnaasut. Kisianni taallatigut eqqartorneqarsinnaasut amerliartorput. Tassalu 60-ikkunni nalunngilarput, 70-ikkunnilu taallarparujussuit inuusuttut politikkimik oqariartuuteqartut anittaleraat. Inuiaatsermut tunngasut, naalakkersuinermut tunngasut, inuiannut allanut attaveqarnitsinnut tunngasut. Isumaqarpungalu taakku iluaqutaasut aamma eqqarsartarnitsinnut tunniuttarput. Aammalu maannakkut soorlu inuusuttut taalliaat 100 saqqummersinneqarmata. Ilagiga takusinnaavarput, soorlu inuup nammineq eqqarsaatini, immaqa uagut inimigisassaraluagut nammineerluni saqqummiukkaa, ilaanni ajortunut eqqarsartarsimalluni allaat takutillugu. Taamaattut isumaqarpunga inoqatitsinnik paasisinnissatsinnut aammalu inoqatitsinnut eqqarsartarnitsinnut aamma iluaqutaasut. Taamaattumik nuannarisarpakka. Soorunami tamarmik torrallataannaq ajorput kisianni ataatsimut isigalugu isumaqarpunga tikilluaqqusariaqartut. Uu, taava tikinngitsoorsinnaanngilarput una soorlu nunani allani saqqummiisoqaraangat assigiinngitsunik allatani imaluunniit taalliani. Taava aviisitigut isornartorsiorneqartarput, imaluunniit nersorneqartarput, ilaatigullu ajaruneqarujussuartartut. Nunatsinni taanna kritikkimik pineqartartoq ingerlanneqarujussuannginnami. Sooq immitsinnut qunugiatta? Tassani pissutaasut arlaqassapput ilagissavaat, soorlu taamatut kritikkimik takusartakkagut aviisini ullut tamaasa saqqummersartuni. Tassa saqqummerniariartut. Ilaannimi saqqummerluanngitsorluunniit. Soorlu isummerfigineqartarluni una qanoq ittuusoq qanoq ittumik oqariartuuteqarpoq. Kisianni ilumoorunarpoq. Ilaatigut soorlu oqaatsit atorlugit, oqaasiinnaq atorlugit. Immitsinnut isornartorsiorneq suli sungiulluarunanngilarput. Siornatigut soorlu ileqqorsuutit ivernerlu atorneqarallarmata isornartorsiutit isorisariaqartut imarigajukkami, toqqartaarisorujussuaq atorneqaraluarpoq. Taamaattumik aamma eqqorluinnanngilaq oqassagaanni kalaallit imminnut toqqartaarisumik isornartorsiorneq, ilaatigut ileqqorsuutit eqqaamasugut, ilaatigut saqqummiukkusunnarnerluunniit inuttaanut toqqartaarinngaaraangami kisianni tamakku, tassanngaanniit nooriarneq, soorlu allaatigissatigut isornartorsiuineq qularnanngitsumik aallartikkuni, aallartivikkuni sakkortuuliunitsinnik ilaqanngitsoornavianngilaq aamma. Ilaatigut aamma soorlu taamatut allaatiginneriaatsimik aamma ilusissaa imaaliinnarlugu naaneqaqajunngimmat. Kisiannimi soorlu atuakkat saqqummersut, eqqartorneqartarnerat atuakkialerinermi. Ilaatigut isornartorsiutinik ilaqartarput aamma tunngavilersukkanik. Taavalu taakkua saniatigut aamma nersuutinik ilaqartartut. Tassa peqaraluarpugut kisianni soorlu TV-kkulluunniit aallakaatitat, radiokkulluunniit aallakaatitat, aamma ilaatigut eqqartorusunnartaraluarput. Kisianni taakku nutaanngilianerugamik allaninngaanniit. Tassani sunarpiaq apeqqutaassava? Tassa ullormut saqqummersartumik peqannginnarpoq tassunga malunniunnerluni. Imaluunniit makku atorsinnaannginnatsigit sapaatip akunneri marloriarlutik saqqummertartut ilaatigut soorlu maani nalunngereerikkagut. Atorsinnaagunaraluarpugut, aamma raatiukkut suliarineq ajornassanngikkaluarpoq TV-kkulluunniit, ukua soorlu katersorlugit saqqummersoqarnerat, taamatut aallakaatitsinerup kingorna saqqummersut assigiinngitsut. Kisianni ilaatigut una ujartorunakkat soorlu allaatigissasatigut isornartorsiuineq imaluunniit nassuiaaneq. Taakku pillugit ullut tamaat saqqummersortarnera, immaqa saqqummersartoqannginnera immaqa patsisipalaaginnaavoq. Siornatigut soorlu ila avannaamiukkunni tamannerujussuaq imminnut saassuteqattaartarnikuuvoq. Taanna assersuutinik immaqa tiguneqarsinnaavoq. Nammineq pineqaraanni nuannersorujussuuvoq. Mik Jakobsenip atilik taanna Nuummi nuannariutinik angallaatilluni illuutaanni saqqummersitsivoq. Malugilaariarsiuk tunuata tungaani angallatit qaqinneqarsimasut angallatingaatsiarujussuit. Iseraanni saqqummersitat assigiinngitsut ilagaat aamma taakku aatsaannguaq takusagut titartarneqarsimasut. Tassa aalisariutit marluk taakku uterfigeqqissavagut. Kisianni tassa Mik Jakobsenip nuannarilluinnarsimavaa immikkut pioreersut suliaralugit eqqumiitsulianngortissallugit maannakkullu tulliullugu takusassatsinni malunnarluinnarpoq qanoq suleriaasia aamma alutornartigisoq. Tassa saqqummersitsivia maannakkut takulaarsinnarlutigu taava qanoq iliorsimanersoq eqqartulaassavarput. Soorlu uanngaanniit aallarutta isersimalluta taava qummut qiviarutta takulissavarput qisuk suluttalersimagaa. Tassa inuup kialluunniit isummerfigisinnaavaa taanna qanoq isumaqarnersoq eqqumiitsuliortulli ilusaasoq najoqqutaralugu eqqarsaatersorsimavoq soorlu uani aamma. Tassani Tuullik tassa qisuup ilusaa najoqqutariinnarlugu Tuulliup qalipaatai qalipassimavai taamaalilluni alutornartunngorluni. Eqqumiitsuliaq soorlu inimi nivingaguni immikkut sunniuteqartarpoq. Kisiannili aamma pinngortitamut naleqqiulluni allatorujussuaq sunniuteqarsinnaasarluni. Takulaariartigu silami ujaqqaanut inissinneqarami ima isikkoqalerpoq. Aalalaannguarluni una. Taava aamma aana qisuk nassullu takusinnaavarput tassaasoq savak angutikulooq, anguteralak, aajunalu arfeq. Qisuup nammineerluni ipai tassani malinneqarput. Qalipaataalu aamma iluatsillugit taamaalilluni taanna arfeq immikkut qalipaateqalerpoq, alanngiarneqalerpoq alutornarluinnartumik. Taavalu kisianni aamma eqqumiitsuliortup taanna qisuk isummerfigisimavaa tassa taassuma ilusaa najoqqutaralugu qanoq taanna uumasoq immap iluaniilluni isikkoqarsinnaasimassanersoq. Tassa aajuna. Anersaartoq. Taavalu aamma qiperugaq. Soorlu itsianerit periaasiat atukannerlugu tamakku totempælinik taaneqartartut assilillugillu sooq sanaajuvoq. Anorlialaarnerani, mallilaarnerani immikkut aamma sunniuteqartut isikkoqalerluni. Taava uku titartaramigit inissisimaffianut pilluta naggataata tungaatigut isiginnaalaariartigit. Taakku tassa saqqummersitat Miki Jakobsenip saqqummersitai Nuummi Bådforeningip illuutaani takuniarneqarsinnaapput. Taava maanna naggataatigut Ole Kristiansen erinarsussaaq Ruupap oqarneratut tigussaanngiusartunik oqaasertalimmik. Qalipaateqatigiipput imaq tarrarsuutaalluni. Qilak qalipaasuulluni. Titarnerit taarsigaangata sinnattut amerlanertigut kasuttornialersaraatigut. Taamani sinnattorivakkit. Taamani sinnattorivakkit. Inissiat pigiagit tamaasa. Qanilliumannginnama tuinnut. Arsarneqqittattut unnuaani. Taamani sinnattorivakkit. Inissiat pigiagit tamaasa. Qanilliumannginnama tuinnut. Sapiitut angalartarfiannut misilissutit. Sumikkaluarnerlutit naluillu kiisami. Taamani, taamani, kaperlaannarami.